Neli si klardak ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mehang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap setame nanglitum karju bor-i pen nangli ning le chepangsamji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen baretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali setame neli cho bor-idetlo la chepangtang daprang aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan chelongji aphan neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chingki si hirjume ke nangpajirdunlo, komat neke la-an ta neli arjulonglo, chintok pang atum, han chojor atum, chukangtip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet setame amek kri anta nangbudun nangdo pu asonsi neli arjulonglo, lake neli kang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaike la chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning akrong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli thirangrang pen nangkebuthu si nanglitum aphan athengno karjap cholonglo pusi neli ke ning kachethelo. Tame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangnelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomnon. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetongthu longvekji.